J'ai toujours adoré les antiquités, mais rien ne m'avait préparé au jour où j'ai vu ce masque. Il était exposé lors d'une vente temporaire au musée, caché parmi des statues brisées. Ses yeux vides semblaient suivre mes mouvements, et les détails de son bois sombre brillaient sous la lumière faible. Le conservateur m'a dit que c'était une pièce rare du folklore africain, liée à des rituels ancestraux. Sans réfléchir à deux fois, je l'ai acheté. J'ai ramené le masque chez moi et l'ai posé au-dessus de la cheminée, fier de mon acquisition. La première nuit, j'ai ressenti un froid inexplicable, malgré le chauffage allumé. J'ai regardé le masque, et pendant un instant, j'aurais juré que ses lèvres s'étaient incurvées en un sourire. J'ai secoué la tête, mettant cela sur le compte de mon imagination. Mais le vin que j'avais bu avant de dormir semblait plus sucré, plus envoûtant, comme si une force étrange m'attirait vers l'alcool. Le lendemain matin, je me suis réveillé avec la bouche sèche et un mal de tête lancinant. Le masque était toujours immobile, mais l'air dans la pièce semblait plus lourd. J'ai décidé d'ignorer cela et suis allé travailler, mais j'avais du mal à me concentrer. Mes pensées revenaient sans cesse à la bouteille de vin dans la cave. Le soir, j'ai rempli mon verre à ras-bord, buvant jusqu'à ce que le monde devienne flou. La troisième nuit, j'ai entendu des chuchotements venant du salon. J'ai suivi le son jusqu'au masque, qui avait maintenant une expression sévère, presque furieuse. J'ai essayé de me convaincre que c'était l'effet de l'alcool, mais mes mains tremblaient. Le désir de boire était insupportable, comme si quelque chose me tirait vers la bouteille. J'ai bu jusqu'à m'effondrer sur le sol, perdant connaissance. J'ai commencé à éviter de regarder le masque, mais il était partout. Dans les ombres, dans les reflets des vitres, même dans mes rêves. Chaque matin, je me réveillais plus faible, la peau pâle et les yeux gonflés. Mes amis ont remarqué le changement, mais j'ai menti, disant que c'était le stress. La vérité, c'est que j'avais peur d'admettre que quelque chose n'allait pas. Une semaine plus tard, le masque ne semblait plus être en bois. Sa surface était humide, comme si elle suait du sang séché. Une nuit, en passant devant lui, j'ai senti une force attirer mon visage vers cette face démoniaque. J'ai crié et reculé, mais il n'y avait personne d'autre que moi. J'ai couru jusqu'à ma chambre et verrouillé la porte, remplissant un verre de whisky jusqu'à ce qu'il déborde. Le lendemain matin, j'ai découvert que le masque avait changé de place. Il était sur mon lit, comme s'il m'avait observé dormir. Ses yeux brillaient maintenant d'un rouge terne, et la pièce sentait la terre pourrie. J'ai essayé de le jeter à la poubelle, mais mes mains brûlaient en le touchant. Il était trop tard pour s'en débarrasser. Cette nuit-là, j'ai rêvé d'une forêt sombre et de voix chantant dans une langue inconnue. Je me suis réveillé en sursaut, le masque collé à mon visage. Son poids était insupportable, et une brume épaisse remplissait la pièce. Je l'ai arraché avec force, sentant ma peau se déchirer. Dans le miroir, mon reflet souriait, mais ce n'était pas mon sourire. Le reflet dans le miroir n'était pas le mien. Les lèvres fines et tordues, les dents acérées comme des lames, les yeux entièrement noirs. J'ai crié et caché mon visage, mais quand j'ai regardé à nouveau, tout était normal. Le masque, par terre, semblait rire en silence. J'ai rempli un verre de vodka et l'ai vidé d'un trait, espérant que l'alcool effacerait l'image de ce visage. En vain. Le lendemain matin, le masque était de retour au-dessus de la cheminée, comme si rien ne s'était passé. Mon corps tremblait, et une odeur d'alcool émanait de mes pores. J'ai essayé de manger, mais tout me donnait la nausée. Dans la salle de bain, en me lavant le visage, j'ai vu des marques rouges autour de mes yeux, comme si le masque avait laissé des cicatrices. J'ai éteint la lumière et fui mon propre reflet. Les nuits sont devenues un cauchemar. L'entité apparaissait dans les coins de la chambre, toujours souriante, toujours observatrice. Une fois, j'ai senti des doigts glacés sur mon cou, mais en me retournant, il n'y avait que des ombres. Je buvais jusqu'à perdre la notion du temps, jusqu'à ce que ma vision se dédouble. Le masque, cependant, devenait plus vivant, comme s'il se nourrissait de ma décadence. Un jour, ma sœur Martha est venue me rendre visite. Elle a frappé à la porte pendant des minutes avant que je n'ouvre, titubant. Son expression horrifiée en me voyant en disait long. « Tu es malade », a-t-elle dit, essayant de me traîner hors de l'appartement. J'ai crié, l'accusant de vouloir voler le masque. Elle est partie, et je me suis effondré dans le couloir, riant et pleurant à la fois. La solitude a tout aggravé. Les murs chuchotaient mon nom, et le masque prenait vie quand je buvais. Une nuit, il a flotté jusqu'à moi,
s'accrochant à mon visage avant que je puisse réagir. Cette fois, je n'ai pas lutté. J'ai laissé les ténèbres me consumer. Le démon a ri dans mon esprit, un rire qui résonnait comme le tonnerre. « Tu es à moi maintenant », a sifflé la voix. J'ai rempli une bouteille de whisky et l'ai vidée en quelques minutes. Mon corps a commencé à défaillir. Je tremblais de manière incontrôlable, et ma vision s'assombrissait pendant de longues secondes. Le masque, maintenant, avait de petites cornes qui poussaient sur son front, et sa bouche saignait une substance noire. Une nuit, il m'a montré des visions, des villages en flammes, des corps pendus aux arbres, et moi au centre, portant son visage. Je me suis réveillé en vomissant, avec un goût de mort sur la langue. La dernière chose dont je me souviens avant la fin, c'est le démon se matérialisant. Il est venu jusqu'à mon lit, touchant mon front avec un doigt difforme. « Ton âme est pourrie », a-t-il dit, tandis que j'avalais le reste d'une bouteille de rhum. Le lendemain matin, je n'ai pas pu me lever. Le masque recouvrait mon visage, et il n'y avait plus de différence entre nous. Je me suis réveillé avec le masque fusionné à mon visage, comme une seconde peau. J'ai essayé de le gratter, mais mes ongles se sont brisés contre sa surface dure. Dans le miroir, mes yeux étaient jaunes, et la bouche du démon bougeait avec mes mots. « Tu fais déjà partie de moi », a chuchoté la voix. J'ai ouvert une bouteille de tequila et bu jusqu'à ce que ma gorge brûle, mais le goût ne m'affectait plus. Cette nuit-là, l'entité m'a montré son origine. Dans un rêve, j'ai vu des tribus anciennes lutter contre le démon, enterrant le masque dans un sol sacré. Mais quelqu'un l'a déterré, comme moi, et le cycle s'est répété. Je me suis réveillé avec des larmes de sang séchées sur le visage et la certitude qu'il n'y avait pas d'échappatoire. La seule chose qui me soulageait était l'alcool, chaque gorgée plus douce. Mon foie a commencé à défaillir. Des douleurs aiguës me transperçaient l'abdomen, et je vomissais du sang. Les jours s'étiraient comme des années. Le masque consumait ma mémoire, remplaçant mes pensées par ses chuchotements. Je buvais jusqu'à ne plus reconnaître mon propre nom. Une fois, j'ai vu mon reflet dans le miroir tenant un couteau. « Coupe-le », a ordonné la voix. J'ai obéi, mais la lame a traversé ma chair comme si j'étais un fantôme. La dernière nuit, l'entité a pris le contrôle total. Mes bras ont bougé seuls, remplissant la baignoire de bouteilles d'alcool. « Te noyer dans ton vice », a-t-elle dit en riant. L'entité m'a forcé à sortir dans la rue. J'ai marché jusqu'à un bar proche, où les gens ont fui en me voyant. Je me suis assis au comptoir et commandé de la vodka. Le barman tremblait, mais m'a servi. J'ai bu des litres, pendant que le démon terrorisait les clients avec des visions horribles. J'ai bu jusqu'à ne plus sentir la douleur, jusqu'à ce que ma vision devienne définitivement trouble. Le démon chuchotait des histoires d'autres victimes, des siècles passés, toutes mortes de la même soif infinie. La fin est venue quand mon cœur s'est arrêté. Le démon a abandonné ma chair putride, me laissant tomber au sol comme une marionnette désarticulée. Mais mon âme n'est pas partie. J'ai été emprisonné dans le masque, obligé de regarder pour l'éternité. Il a chuchoté, « Tu m'as bien nourri. Maintenant, repose-toi, tant que tu le peux. » L'affaire a été classée comme une « mort par excès d'alcool ». Le masque est retourné dans un autre musée, puis a été vendu à un collectionneur anonyme. Cette nuit-là, alors que le nouveau propriétaire le tenait, il a chuchoté dans son esprit, « Bois !» Et il a obéi, souriant comme si l'idée venait de lui. Maintenant, je fais partie du masque. Je vois tout, le nouveau collectionneur sombrant dans la folie, répétant mes pas, buvant, pleurant, détruisant sa propre vie. Le démon rit, se nourrissant de lui comme il s'est nourri de moi. Et je ne peux pas l'avertir, je ne fais que regarder. Le cycle ne se termine jamais. Des tribus anciennes ont essayé de l'enterrer, des prêtres ont tenté de l'exorciser, et j'ai essayé de le détruire. Tout a échoué. Le démon est patient. Il attend des décennies, des siècles, jusqu'à ce que quelqu'un le convoite à nouveau. Et alors, le festin recommence. Alors, vous avez aimé cette histoire? J'espère que vous avez apprécié chaque seconde. Aimez la vidéo et abonnez-vous à la chaîne pour ne manquer aucun contenu futur. Dites-moi dans les commentaires ce que vous en pensez. J'aimerais savoir ce que vous en pensez. À la prochaine. Je t'attendrai.